Okay, abakunzi bacu Top TV, twarababwiye ko ikintu cyose tuzogenda turakibereka ko cyane cyane ku bijyanye n'inkino z'umupira w'amaguru. Ngira ngo mwaraye mubonye benshi, mwaraye mukurikiranye urukino rw'Intamba mu Rugamba na Tanzania, aho Uburundi vyarangiye Uburundi bwiyambitse umutamana ku gitsindo kimwe cy'Uburundi ubusa bwa Tanzania. Hari aba benshi mukurikirana ibintu vya Facebook, YouTube. Kuri Facebook Iwacu Top TV tukaba twarashize ko umuntu wese ashobora gutomboza uko urukino ruza kurangira batsindanye. Hakaba rero hariho abashoboye gutomboza barose ayo mahirwe. Hakaba hariho umumama wadandaza mu isoko mu ntara ya Muyinga, akaba ari we rero tugiye kuraba muri uno mwanya kugira ngo twonge tumubaze ukuntu yabonye urwo rukino, kubera yaranatomboje, kugira ngo na manager wa Iwacu Top TV amushikirize agashimwe. Ubu rero twaba turi mu isoko, twaba tugiye kumuraba kugira ngo atubwire kimwe kimwe cyose ukuntu kuko kiragenda. Mubandanye rero mudukurikirana kuri Iwacu Top TV, mugira like, mugira s'abonner, mubandanya mudukurikirana, tubahe ibiganiro byose vy'inkino. Ngira ngo twarabibemereye, tuzobandanya tubashikiriza uko nyene. Ubu rero turiko turagenda kuri mu isoko kugira ngo tumurabe uwo mama, tumuhe agashimwe yatsindiye. Murakoze, mubandanye mudukurikirana kuri Iwacu. Twarababwiye ko ikintu cyose tuzogenda tukibamenyesha uko ibintu byose biriko biragenda, haba mu nkino, haba ku bintu byose bitandukanye, ariko twarabemereye ko tuzoza turacisha ko inkino. Ubu rero tukaba turi ahantu mu isoko y'Imuyinga, tukaba twagiye kuraba umukunzi w'umupira w'amaguru. Arashobora kubanza kutwibwira, hama tukabandanya ku bindi bikurikira. Murakoze, murahawe ikaze kuri Iwacu Top TV. Murashobora kubanza kutwibwira akazina kanyu? Nitwa Ishimwe Souvenir. Okay, mbega woba uri umufana w'umupira w'amaguru? Woba uri umufana, wofana nk'itimu izihe, ngaho iwacu canke hanze y'igihugu? Yego, ndi umufana w'umupira w'amaguru, nkaba mfana Olympique Star hano i Muyinga, nkakunda cane Real Madrid. Okay, murakoze. Ngira ngo mwavyumvise yuko akunda Olympique Star yo mu ntara ya Muyinga, akaba ari naho Iwacu Top TV isanzwe ikorera, akaba akunda hanze y'igihugu naho yatubwiye ko akunda Real Madrid. None wewe wawiyumvishije gute, canke wawe wabikoze gute kugira ngo utomboze urukino ruza guhuza Uburundi na Tanzania? Ica mbere, manje gushimira Imana kuba narose ayo mahirwe yo gutsindira kano gashimwe. Ubugira kabiri, nkashimira Iwacu Top TV mwo mwandonkeje kano gashimwe. Uburyo vyagenze na mahirwe Imana nyene yangiriye, binca kuko nyene gusa nari naravye liste bapanze, ndavuga ati koca yakoze ikintu. Naravye ukuntu mwizamu yashize Rukundo Onesime, arisha benshi Jonathan, kandi rero twese twari dusanzwe tumenyereye ko Intamba zigiye gukina aribo bashira mw'igora. Ndavuga ati aka kantu Intamba ziratsa umuriro. Okay, ngira ngo mwavyumvise ukuntu yatubwiye ko icizere ca mbere yabanje guhabwa ngo yoba yabonye umu goalkeeper bashize mu izamu yuko ari Onesime, hanyuma bakarisha benshi Jonathan Ahimana. Ariko rero je sinumva, sintahura ukuntu wowe kwiyumvira ko Burundi butegerezwa gutsinda igitsindo 1-0 bwa Tanzania. Nukuri ni ibintu sinzi ukuntu twabisigura, ariko jewe ni ibintu ni gake, na cyane cyane ko tutari tubimenyereye ku bantu b'abapfasoni nkawe. Wa wiyumva gute? Umeze gute muri uno mwanya? Wiyumva gute? Numva ndyohewe cane rwose, kubera nyene navyumviriye nsanga nivyo amfite. Ngarutse n'inyuma kandi naravye liste ukuntu bapanze abataka, ndabona ahantu bashize Saido Ntibazonkiza, mbona bashize kaza gukinana na Saido Berahim, ndavuga ati uyu munsi uko bigenda kose Intamba turaronka igitsindo 1-0 bwa Tanzania. Okay, murakoze. Nk'abakunzi ba Iwacu Top TV, mwavyumvishije yuko ikintu ca mbere cyamushimishije ari liste koca yapanze, akaba bari nishimiye cyane. Naravyumvishije henshi yatandukanye, si wawe gusa, naranumvishije yuko benshi baryohewe no kubona igaruka rya Ntibazonkiza Saido, akaba ari nawe mbere ku rukino rwo rwa nyuma kuva hagiriwe ikigongwe yaciye atsinda igitsindo ciwiwe. Yarane byararyoshe aba ahantu hose, reka si niwawe gusa. Ariko no kwifuriza ko ubandanya ubu umukunzi w'umupira w'amaguru, abona kurosa amahirwe uno munsi urarosa agashimwe. Nibaze ko neje ku nkino zindi zizokurikira turaguhaye zo kwamugira ayo mahirwe yiwawe. Ngira ngo uzobandanya canke birashika, urashobora kuno munsi gutomboza, ejo bikanka, ariko reka tukwifurize amahirwe menshi kandi ubandanye, kubera uri umugore wa mbere, umupfasoni wa mbere ashobora kuba yo kwinjira mu ivyo bintu kandi agashobora no gutomboza. Tukwifurije rero inguvu nyinshi, ubandanye ukurikirana inkino zitandukanye hanze, bizotuma ugira inguvu nyinshi kubandanya utomboza. Hanyuma woshimira iki? Ubona gute Iwacu Top TV, igikorwa twa turiko turakora kuri Iwacu Top TV? Turiko ubona turiko turakora nkuko muvyifuza, canke ubona tubashikiriza ibintu mukunda? Ubibona gute? Ego, Iwacu Top TV je ndayishimiye cyane, kubera nk'ibi maze kubona kuri Facebook yuko bambwiye yuko narose agashimwe, sinabitahura. Nari nzi yuko atana ko baza kumpa, kuko nayibona nk'ibintu bisanzwe. Ndavuga ati ivyo ni ibintu nyene bisanzwe nyene ku ma Facebook, ndazi nta kuntu ako gashimwe buza kukampa. Ariko ngize gute mbona barakanzaniye. Urumva, Iwacu Top TV bakora ibintu vyiza, kandi ico bemeye baragishitsa. Muzokwame nk'uko. Okay, urakoze. Uteye akamo akahe ku bantu badukurikirana kuri Iwacu Top TV? Akamono batera abantu bakurikira Iwacu Top TV ni uko bokwama bayikurikira, kuko ibikorwa vyanyu kabisa turabona yuko ari ibintu bizoteza cyane n'intara y'iwacu ya Muyinga imbere. Okay, murakoze. Ngira ngo muravyumvishije ku bakunzi ba Iwacu Top TV, mubandanya mudukurikirana, ibintu byose turabibahereza uko bimeze, na cyane cyane ku bintu vy'inkino. Mugenda murabona ko tugenda turabibashikiriza. Nibaza rero ko mubandanya mugira like, mukagira s'abonner. Hanyuma aha turi akaba ari mu soko y'intara ya Muyinga. Je nkaba mbona hari ibintu biteye igomwe, hari amapantaro y'abapapa, hari amapantaro y'abakobwa, hari imipira myiza, hari amashati meza ku bamama bambe, ku bapapa, eka no ku bagore ntibabibagiye, byose mbona bihari. None murahamagariwe aha mu isoko, ahantu bitwa kwa Elia. Ntihenze, umenga niryo nyene, cyangwa urashobora akandi kazina? Kubera urumva navuze iry'umugabo, nawe urashobora kutubwira iry'umugore. Ni kwa Elias canke kwa Souvenir batazira Mama Jandi. Okay, ngira ngo mwavyumvishije ku bakunzi bacu Top TV, ku bahungu, ku bakobwa, ku bamama, ku bapapa, murahawe ikaze, murabe imyambarire itandukanye. Ngira ngo tuzobandanya tubereka ibyo, uko ibintu byose biriko biragenda ku mwanya ku mwanya, ku munota ku munota. Mubandanye rero mugira like, s'abonner, tubandanya tubereka ikintu cyose ku mwanya wacu. Murahawe ikaze kuri Iwacu Top TV.